uzur. Hadirin yang dirahmati Allah, nyan keuh nyang peurtama nyang berkenaan deungon huköm. Teuma tanyoe nyang biasa tapeubuet bak malam 27, 28, 29. Teuma bak geutanyoe hinoe. Ha, bak geutanyoe hinoe, insya Allah akan geuteurimong zakeuet fitrah teuma bak malam nyang. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. Yang terbebas daripada api neraka dan menjadi manusia-manusia ahli syurga. Selawat dan salam oleh geutanyoe banmandum senantiasa geutanyoe kirém, geutanyoe peuleueh, semoga lé Allah bak neupeutroh keu dalam leumong baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para al dan sahabat-sahabat geutanyoe di dalam bulan suci Ramadan berpuasa. Puasa wajib. Meunyoe seumayang ada i luwa Ramadan pun. Selanjutnya, di penghujung daripada Ramadan, na leumo, na kaméng, na padé, na méuh, na barang nyang tameukat, nyan wajéb tapeugleh, yaitu tatunaikan hak geukheun deungon zakat harta. Nyang keudua, zakat fitrah. Zakat fitrah nyoe adalah untuk peusuci tuatan meutiang hana, keupeue tapeuteubiet zakeuet fitrah tadi. Nyan salah. Karena laén-laén tuntutan bak Allah Taala. Karena aneuk manyak ban lahé hana wajéb seumayang cit. Zakeuet fitrah wajéb geuboh cit lé wali jih. Ureuëng pungo wajéb geuboh cit zakeuet fitrah lé ureuëng nyang tanggong nafakah keu ureuëng pungo nyan. Ureuëng idiot, ureuëng ka jawai, wajéb geuboh zakeuet fitrah lé ureuëng nyang tanggong nafakah lé ureuëng nyan. Nyang keujeuet sangat salah tutoe geutanyoe, taseumayang hana, tapuasa hana, meunyoe meunan hana boh zakeuet fitrah. Ini salah. Hadirin yang dirahmati Allah, apabila kita membicarakan tentang masalah zakat fitrah, nyoe adalah tentu saja geutanyoe membicarakan beberapa perkara. Yang pertama, tentang hukum-hukum dalam mengeluarkan zakat fitrah. Yang kedua, yaitu tentang di mana kita mengeluarkan zakat fitrah, yaitu tempat. Dengan bahasa lain, geukheun deungon balat, balat zakeuet. Lalu yang selanjutnya juga tak lepas, yaitu siapa orang yang wajib mengeluarkan zakat fitrah. Bagaimana ureuëng nyang wajéb peuteubiet zakeuet fitrah nyan? Óh lheueh nyan lom, terhadap soe-soe nyang wajéb geuboh zakeuet fitrah lé gobnyan. Óh lheueh nyan lom, dit na ukuran zakeuet fitrah nyang geukeuluarkan per jiwa. Dan óh lheueh nyan lom, apa model ataupun harta yang dikeluarkan sehingga memada pada zakat fitrah. Hadirin yang dirahmati Allah, kita mulai dari yang pertama, yaitu hukum dalam pelaksanaan zakat fitrah ini ada lima. Yang pertama ada hukum mubah, yang kedua ada hukum wajib, yang keulhèe na hukum sunat, yang keupeuet na hukum meukruh, yang keulimong na hukum hareuem. Yang pertama, hukum dalam mengeluarkan zakat fitrah itu mubah ataupun geukheun deungon jawaz, yaitu mulai dari itamong Ramadan pertama hingga sigohlom ilôb mata uroe malam uroe raya. Nyan hukum mengeluarkan zakat fitrah adalah jawaz ataupun mubah. Lheueh taseumayang tarawih malam phon, malam keudua, malam keulhèe, malam ke-12, ke-20, ke-22 lagèe jinoe, sampai ke-29, nyan mandum-mandum jawaz, harus jeuet boh, wajéb hana. Lagèe geutanyoe, adat geutanyoe, bak 25 kadang ka taboh, 26, 27, 28 dan 29. Lheueh taboh nyan 29 ka geubagi ju. Zakeuet fitrah gohlom wajéb, geubagi ka lheueh wajéb gohlom, hana teutuho piléh zakeuet nyan. Ka trok keupada mustahik zakeuet, ladôm ka geupeubloe tadi, ladôm ka geupajoh ka geutagun tadi, wajéb gohlom. Itu bagaimana hukumnya? Apakah sah untuk geutanyoe nyang peutakheun gohlom wajéb peuteubiet zakeuet fitrah, zakeuet nyan ka taboh dan ka lheueh tabagi-bagi dan bahkan ka abéh tadi, ataupun hana sah? Nyoe teuntèe saja eunteuk ada tinjauan, ada kala sah, ada kala hana sah. Na keuteuntuan sehingga jeuet keu sah dan na keuteuntuan sehingga han jeuet keu sah. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi hukum yang pertama bunoe yaitu jawaz. Jeuet tapeuteubiet zakeuet fitrah asai mantong ka itamong Ramadan. Karena Ramadan itu menjadi sebab untuk keu jeuet peuteubiet zakeuet fitrah. Sehingga eunteuk beuna seubab saboh teuk, karena dua boh seubab. Persis perbandingan jih dalam hukum nyang laén, dalam hukum ilmu fikah, yaitu meunazar. Tanyoe kon ka tameukaôi, "Ya Allah, meunyoe puléh sakét lôn, wajéb ateueh lôn, lôn baca surat Yasin sigoe trok." Puléh sakét gohlom, tabaca surat Yasin sebagai pembayaran nazar, bolehkah ataupun tidak? Boleh. Karena ka lheueh tameunazar. Karena sebab. Tapi wajéb gohlom, pembayaran ka jeuet. Pajan barô wajéb? Apabila puléh. Meunyoe hana puléh-puléh, hana wajéb, tapi tabayeue jeuet. Ha, begitulah untuk ia yang laén yang disyaratkan dua sebab. Hadirin yang dirahmati Allah, teuma tanyoe kadang-kadang tapreh beusampai trok bak watée wujud putra yang tanyoe maksud, itu tidak jadi masalah. Jadi hukum yang pertama, wajib, apa takheun, dalam mengeluarkan zakat fitrah, yaitu jawaz, ataupun yang geukheun dengan boleh ataupun harus. Ini yang pertama. Yang kedua, na hukum yang geukheun dengan wajib, sambung dari nyan laju. Begitu ilop mata uroe malam uroe raya, tanyoe ka meurumpok dua boh seubab. Yang pertama, ka taudeb malam, ka taudeb Ramadan dalam Ramadan. Yang kedua, ka taudeb malam uroe raya Syawal. Nyan hinan keuh barô wajéb mengeluarkan zakat fitrah. Sabab ureuëng nyang udeb malam uroe raya, mustilah sigohlom uroe raya nyan ka pernah udeb geucit. Hana sie aneuk miet lahé malam uroe raya, bék salah. Aneuk miet ureuëng nyang ka pernah udeb jinoe, nyan sampai malam uroe raya udeb geuh. Nyan ka meurumpok dua seubab. Sehingga enteuk, nyan keuh hinan baru hukum wajéb terhadap gobnyan. Karena ka na dua boh seubab. Nyan étna wajéb mulai dari ilop mata uroe malam uroe raya hingga seterusnya. Apabila geutanyoe mampu, hana taboh-boh zakeuet fitrah, teutap geutuntut sabe-sabe lé Allah Taala sampai seulamanya. Ka 5 thon nyang ka likot, ka hana taboh-boh, jinoe jeuet taboh. Niet qadha ata nyang jameun, boleh. Hadirin yang dirahmati Allah. Wajéb mantong-mantong, ata enteuk na wajéb nyan na iduek sunat ateueh wajéb. Na wajéb nyan na iduek meukruh ateueh wajéb. Na wajéb nyan na iduek hareuem. Nyoe wajéb mantong-mantong, mulai dari ilop mata uroe malam uroe raya hingga teurbit fajar. Malam uroe raya keu ka ilop mata uroe hingga teurbit fajar. Teurbit fajar watée suboh. Nyan ét watée suboh, nyan wajéb mantong-mantong, hana meutamah sunat. Ka, begitu iteubiet fajar ka watée suboh uroe raya, sampai sigohlom takbiratul ihram teungku imum geuseumayang uroe raya. Teuma ka hana panyang that watée, dari seumayang suboh sampai sigohlom geutakbiratul ihram teungku imum, sigohlom peulaksanaan seumayang uroe raya. Nyan huköm jih sunat, sunat iduek ateueh wajéb. Sunat mentakhirkan zakat fitrah itu dikeluarkan adalah setelah salat suboh. Óh lheueh seumayang suboh. Teuma meunyoe bak geutanyoe teuh ajok bak teungku imum hana geuteurimong lé nyan. Ha, hana geuteurimong lé, karena tanyoe memang ka lheueh pembahagian. Tapi nyang huköm droe nyan sunat tapeutakhé sampai trok ét nan. Sabab iji huköm-huköm ibadah nyoe ladom sunat iji tapeuawai bak awai watée, ladom hana beuteulat bacut. Nyang keujak hanya hana mandum ibadat. Begitu itamong watée, beutapeubuet aju hana mandum ibadat. Seumayang fardu nyan nyoe. Seumayang fardu, begitu itamong watée, geuazan aju, óh lheueh nyan ureuëng nyang tueng seumayang, tueng seumayang, geupakée geutôb aurat, óh lheueh seumayang qabliyah dua rakaat, seumayang ju fardu. Nyan nyoe afdal bak awai watée. Seumayang duha hana. Begitu itamong watée seumayang duha, apakah na sunat lom beutapeuseugera? Hana, sunat beuteulat bacut, yaitu bak pertengahan. Maksud poh 8 ka itamong watée duha. Nyan kon poh 8 sunat peuseugera, tapeubuet jeuet. Ka na sunat, tetapi hana sunat peuseugera, beuteulat bacut. Poh-poh 9.30, poh-poh 9, poh 10, bék teulat that-that rab lé ho, bék cit. Jadi bak pertengahan iji. Hadirin yang dirahmati Allah, mam nyoe seumayang duha mulai dari poh 8 dah keu tanyoe sampai seulama gohlom itamong watée leuho, sabe mantong na watée duha. Jadi nyang taneuk peugah putra, begitulah dalam mengeluarkan zakat fitrah, disunatkan geuyue takhé, yaitu lheueh taseumayang suboh sigohlom peulaksanaan seumayang uroe raya. Bék ka lheueh taseumayang uroe raya tateubiet. Ka, apabila lheueh taseumayang uroe raya hingga ilop mata uroe malam uroe raya, nyan huköm jih meukruh. Atai tanyoe kadang-kadang tapeuteulat-teulat. Alah basa teuk, basa teuk ka malam, alah dak singoh ka jeuet sit. I singoh meugabuk-gabuk teuk-teuk jak bak seumayang uroe raya, meutan that teumpat peuteubiet, meutan peuteubiet teuk lheueh taseumayang uroe raya, ka huköm jih meukruh. Nyang persis lagée tanyoe tapeuteulat-teulat watée seumayang ka rhot bak watée meukruh. Nyan ét na watée meukruh, mulai dari watée seumayang uroe raya hingga dari lheueh seumayang uroe raya hingga ilop mata uroe nyan meukruh. Begitu ilop mata uroe nyan ka hareuem, tapi mandum jih iduek ateueh wajéb, peuteubiet teutap wajéb. Ha, teuma huköm jih bunoe ka meukruh lheueh seumayang uroe raya dan ka hareuem apabila ka ilop mata uroe malam uroe raya. Tapeuteulat-teulat, teulat-teulat, sampai ka ilop mata uroe malam uroe raya, ilop mata uroe malam uroe raya keudua nyoe. Malam uroe raya keudua, ka malam uroe raya phon. Nyan ka hareuem. Tapi walau hareuem keudeh, huköm peuteubiet teutap wajéb. Persis lagée geutanyoe. Lalée, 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 sampai habéh leuhô-leuhô, ka azan asa. Nyan ka hareuem buet teuh lagée nyan. Tapi, seumayang leuhô teutap wajéb. Jeuet keu qadha. Begitulah zakat fitrah, jeuet keu qadha apabila tapeuteubiet lé geutanyoe malam uroe raya keudua. Apabila hana uzur, hana sie na uzur. Hai kiban uzur, gobnyan sigohlom lheueh ilôp mata uroe malam uroe raya phon, teungeut geuh. Hai mungken hék that tadarus nyang ka leupah hana éh-éh kadai gobnyan. Hana jaga-jaga geuh pih, malam uroe keudua baru jaga geuh. Nyan geuboh ju zakeuet fitrah, nyan memang rhot keu qadha, tapi hana gobnyan huköm hareuem. Keu qadha, rhot keu qadha, teutap qadha jih kareuna ka kon lé lam watée. Nyan geukheun uzur. Tapi meunyoe kon lagée nyan hana uzur. Hadirin yang dirahmati Allah, nyan kheueh nyang pertama nyang berkenaan deungon huköm. Teuma tanyoe nyang biasa tapeubuet bak malam 27, 28, 29. Teuma bak geutanyoe hinoe. Ha, bak geutanyoe hinoe, insya Allah akan geuteurimong zakeuet fitrah teuma bak malam nyang keu-25. Nyoe 22, 23, 24, 25. Sang malam Rabu rhot. Nyoe kan, kon malam Hamé. Malam Rabu. Malam 25 nyang geuteurimong zakeuet fitrah, óh lheueh nyan uroe keu-25 lheueh asa. Keu jeuet tanyoe meunyoe taba zakeuet fitrah, malam 25 ka jeuet taba. Uroe jih lheueh asa, ha, uroe keu-25, nyan lanjut laju sampai habéh. Seubeuna jih, uroe ngon malam soe afdal peuteubiet zakeuet fitrah, afdal malam. Tapi memang asai uroe neuba asai ju hana peue-peue, sabab geupreh. Bèk enteuk di ureueng preh zakeuet hana trok-trok enteuk ka tateupeue afdal di tanyoe. Meutapiléh teuk malam, sak-sak malam, tapi beutateupeue afdal malam. Lagée tanom manyét kan nah. Soe afdal tatanom manyét uroe ngon malam, afdal uroe, bèk malam tanom manyét. Keucuali manyét nyan hanjeuet tapeutheun, sehingga payah tanom laju, nyan dak malam-malam hana peue-peue. Kureueng gèt tanom manyét malam geupeugah. Geutanom manyét uroe, pakon? Karena malam nyan na perbuatan-perbuatan nyang hana gèt tafaul kepada manyét nyan. Nyoe sebagai perbandingan-perbandingan huköm mantong taneuk peugah. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi, peue takheun, yang pertama, peue takheun, seluruh yang tabicarakan saat nyoe yaitu berkenaan dengan hukum mengeluarkan zakat fitrah. Oleh selanjutnya,